Áður menn hjökkust í herðar niður, í herrmennsku þótti það góður síður. Að nauðga og drep og bæi brenna, en brátt hætti fólkið því að nenna. Því hér á landi var helstur vandi, gegndarlaus fjölgun gamal menna. En króna á móti krónu, kristir úr þeim lífið smátt og smátt. Króna á móti krónu, velur þau á mann.